Merhaba. Bugün ofis çalışanlarının bitmek bilmeyen bel, boyun ve omuz ağrıları hakkında konuşacağım. Aslında bütün mesele o binlerce yıllık hareket etmeye programlanmış eski model vücudumuzla bugünün bizi saatlerce bir sandalyeye çakılı bırakan ultramodern ama bir o kadar da yapay ofis hayatımızın amansız kapışmasından doğuyor. Biz o plazalara girip o ergonomik denen ama aslında bizi hapseden koltuklara oturduğumuz an bir süre sonra vücudumuzun isyan etmesi aslında bir tesadüf değil. İçimizdeki o doğal insan bu hareketsiz düzene en baştan itiraz ediyor. Ve bu itirazını bize ağrı yoluyla bağırarak anlatıyor. İşin aslı şu: vücudumuzun bizi korumaya yemin etmiş inanılmaz hassas bir erken uyarı sistemi var. Ama sorun şu ki bu sistem ofis hayatı denen şeyi henüz tam olarak tanıyamadı. Bizi biz yapan yazılım buna uyum sağlayamadı. İçimizdeki o kadim mekanizma sadece iki temel komutu anlar: güvendeyim ya da tehlikedeyim. Eskiden bir tehlike olduğunda, yani fiziksel bir tehdit kapına dayandığında vücudun hemen savaş ya da kaç emrini verirdi. Adrenalin damarlarında boşalır, kasların gerilir ki o sorunu ya fiziksel olarak çöz ya da oradan arkana bakmadan uzaklaş. İş bittiğinde, yani o aslandan kaçtığında vücut derin bir nefes alır ve kaslar gevşerdi. Sistem kendini kapatır, huzura geçerdi. Peki bugünün ofis dünyasında neler oluyor? Patronun attığı o tek satırlık acil bak mesajı, müşterinin bitmek bilmeyen kahvesi ya da masanın üzerinde dağ gibi biriken o raporlar. Bunlar fiziksel birer yumruk değil belki, ama senin zihnin bunları hayati bir saldırı olarak kodluyor. Beynin içeride sürekli alarm çalıyor. Tehlike var, tetikte ol. Bu uyarılar sana bitmek bilmeyen bir saldırı altında olduğun hissini veriyor. İşte tam bu noktada o hapsolunmuşluk hissi devreye giriyor. Vücudun bu baskı karşısında stres hormonu salgılamaya devam ediyor. Yani motoru deli gibi çalıştırıyor. Kasların savaşa hazırlanmak için kas katı kesiliyor. Omuzların kulaklarına kadar yükseliyor ama sorun şu: kaçamıyorsun ve savaşamıyorsun. O masadan kalkıp gidemezsin. O ekrana bakmaya mecbursun. İşte o dışarı atılamayan, bedende hapsolup kalan bu devasa fiziksel gerginlik birikince adı kronik ağrı oluyor.
o geçmek bilmeyen boyun tutulması aslında vücudunun gün boyu maruz kaldığı o kapalı kalma ve stres altında ezilme durumuna verdiği doğal bir tepkiden başka bir şey değil. Bir de şu gerçeği görelim. Biz doğanın bir parçasıyız. Ama modern yaşam bizi kutulara hapsetti. Sabah bir kutuya, servise binip başka bir kutuya, ofise gidiyoruz. Vücut bir süre sonra ben taş mıyım ki hiç kıpırdamıyorum diye sormaya başlıyor. Üstüne bir de bu fiziksel acı eklendiğinde o büyük çaresizlik hissi ruhsal bir çöküşe davetiye çıkarıyor. Beyin bir noktada yorgun düşüyor ve ben artık hem bu iş stresini hem de bu bedensel acıyı taşıyamıyorum diyerek fişi çekiyor. İşte o isteksizlik, o hayattan elini eteğini çekme hali aslında ruhunun sana verdiği ağır bir moladır. Ofis çalışanlarını bu bedensel ve ruhsal çıkmaza sürükleyen sebepleri şöyle bir detaylandırayım. Duygusal yükün kaslara binmesini bilmek gerekir. Zihindeki her yetişmeyecek korkusu sırtındaki bir kasın daha gerilmesine sebep olur. Ruhun daraldıkça bedenin de büzüşür. Fiziksel ağrı aslında ruhun taşıyamadığı yüklerin bedene devredilmesidir. Bu odaklanma savaşıdır. Sürekli sızlayan bir belle çalışmaya çalışmak beyni müthiş yorar. Beynin bir kısmı işi yapmaya çalışırken diğer kısmı ağrıyı dindirmeye çalışır. Bu bölünmüşlük hali insanı normalden 10 kat daha fazla tüketir. Gelecek kaygısı ve bedensel korku da var. Bu ağrı hiç geçmeyecek mi? Eskisi gibi rahat hareket edemeyecek miyim? Gibi sorular anksiyeteyi besler. Bedensel acı zihindeki güvende değilim hissini perçinler. Sosyal hayattan kopuş da farklı bir sorun. Ağrısı olan insan neşesini kaybeder. Akşam bir yere gitmek, arkadaşlarıyla gülmek ona yük gibi gelir. Eve kapanıp ağrısıyla baş başa kaldıkça insan kalabalıklar içinde yapayalnız kalır. Peki bu çıkmazdan nasıl sağ çıkarız? Gel bunun bir yolunu bulalım. Gerçekçi olalım. İstifayı basıp gitmek çoğumuz için bir seçenek değil. O yüzden bu sistemin içinde bedenimizi ve ruhumuzu nasıl diri tutarız ona odaklanmamız lazım. Vücuduna savaş bitti demeyi öğret. Ofis koltuğundan kalktığın an zihnindeki o gergin yayları da gevşetmen lazım. Şu an güvendeyim. T2 ofise kaldı diyerek kaslarına gevşeme izni ver. Omuzlarını bilinçli olarak aşağıya bırak. Derin bir nefes al. Hapsedilen enerjiyi tahliye et. Gün boyu o masada biriken negatif enerjiyi bir şekilde vücudundan atman şart. Akşam eve dönerken biraz yürü. Adımlarınla o günün stresini yere bırak. Hareket etmek beynine bak, tehlikeden uzaklaştık ve hayattayız mesajı gönderir.
Bu ağrıyı dindiren en doğal ilaçtır. Bedenine şefkat göster. Kendini bir makine gibi görme. Neden ağrıyor bu sırtım diye bedenine kızma. O sırt aslında sana yardım etmeye çalışıyor. Senin yükünü taşıyor. Ona bir düşman gibi değil, yorulmuş bir dost gibi bak. Mikro kaçışlar oluştur. Saat başı sadece 2 dakika ayağa kalk. Camdan uzaklara bak. Vücudunu esnet. Bu küçük molalar beynindeki tetikte ol komutunu kısa süreli de olsa kapatır ve motorun soğumasını sağlar. Şunu hiç unutma. Biz robot değiliz. Omuzlarındaki o ağır yük sadece kireçlenme veya duruş bozukluğu değil. O bazen bitmemiş projelerin, bazen de kendine ayırmadığın vaktin ağırlığıdır. Ofis hayatı bizi şeffaf bir kutuya hapsetmiş olabilir. Ama o kutunun anahtarı bedenimizin verdiği sinyalleri doğru okumakta saklıdır. Kendini bu ağrılar ve bu moralsizlik yüzünden sakın suçlama. Bu senin zayıflığın değil. Bu sistemin bir yan etkisidir. Yorulduğunda dinlenmeye ihtiyacın var demek dünyanın en insani hakkıdır. Kendine iyi bak. Çünkü sen yaptığın işten, attığın mailden ve o ağrıyan sırtından çok daha fazlasısın. Sen değerlisin.